Mae dysgu digidol wedi cael effaith anferth ar y staff a'r disgyblion. Bellach mae sgiliau pob wedi datblygu I safon uchel iawn. Rhoi'r annibyniaeth trwy codio, green screen ac yn y blaen. Mae'n cael profiadau yna fydd yn gobeithio arwain at swyddi i'r dyfodol. Ar draws y cwricwlwm, mae'r technoleg yn helpu'n fawr iawn. Yn gynharach yn yr ysgol lle oeddwn ni'n gallu defnyddio llyfrau gwybodaeth I ffeindio allan am hanes lleol neu be ydy daearyddiaeth lleol. Da ni yn gallu defnyddio technoleg, da ni'n gallu mynd â camerau, iPads efo ni, da ni lluniau. Da ni wedi bod â drones efo ni ar tripiau lleol I gael awyrlyniad diddorol a gweld sut mae'r tir wedi newid dros blynyddoedd. So mae wedi helpu'n fawr iawn I gael dod â'r cwricwlwm Cymreig yn byw yn yn ysgol ni. Wel, yn y marn ni, mae'r ysgol yn haeddu cael yr gwobr oherwydd. Da ni efo dipyn o dechnoleg a mae o'n helpu ni gyda dipyn o pynciau gwahanol. Mae o'n fwy hwyl hefyd. Mae gennym ni pethau fel drones yn enghraifft, pethau cyfoes mae plant wedi diddori ynddo. A dwi'n meddwl bod o'n ysgogi ac ysbrydoli plant I gymryd rhan yn technoleg gwybodaeth yn draws gricilaeth I ddatblygu'r medrau I gyd.